May hapon guys. Akong nag-video lang ko sa kundalan gagihan guys. Padulong ko sa kung yato nga mag-wifi ko guys. Walay signal layo kayo. Oh. Subay ra jud kog kersada. Nala ko dapit diri sa mua guys, niabot na ko gid trabahoan. Padulong na sa kog tris guys. Sa kumpanya magpa-wifi ko. Yung view sa akong gagihan guys. Salamat guys sa inyong pagtanaw.